Halo Bapak Ibu sekalian, sekali lagi saya ingin sharing kepada Ibu sekalian tentang berita ramalan cuaca yang pernah saya live di RRI menyatakan bahwa hujan akan turun melewati Kalimantan Timur mulai tanggal 10. Tanggal 10 Bapak Ibu sekalian. Nah, kita harus harap berhati-hati. Di sini kita bisa melihat ini untuk daerah saya di air hitam Samarinda Hulu ya. Ya, kalau saya lihat itu seluruh Kalimantan ya kurang lebih Kalimantan Timur ini cuaca relatif ya mulai pagi sehingga jam 10 itu ya ramalan cuaca itu 24 sampai 25 derajat Celcius. Ya, hari Sabtu kemudian hujan ya, hari ini turun hujan Bapak Ibu sekalian. Jadi teman-teman Bapak Ibu sekalian harap kalau mana-mana itu harus bawa ya payung ya Bapak Ibu sekalian. Kemudian saudaraku yang hidup di bantaran sungai harap berhati-hati Bapakku ya, waspada. Nah, ini kemudian kelembaban ya 90% kelembaban Bapak Ibu sekalian. Jadi harap ya kita di rumah saja supaya jangan kena batu pilek ya. Visibility lumayan ya, jarak pandang itu 4,8 km. Kemudian tekanan angin ya cukup tinggi 11,3 km per jam Bapak Ibu sekalian, kecepatan angin. Kemudian tekanannya 1008 megawatt. Nah, Bapak Ibu sekalian, kita melihat kondisi yang paling penting di sini kalau menurut saya ada arah angin dan tekanan ya. Kemudian kita melihat bagaimana suhu hujan ya. Hujan Bapak Ibu sekalian, kita melihat hujan hari ini hujan ya. Kemudian kita melihat juga mulai hari Sabtu, saudara, Bapak Ibu sekalian, hujan menipis lagi di Samarinda hari Sabtu. Kemudian juga hari Minggu ya, agak lumayan, tapi juga nanti akan turun hujan juga agak jam-jam ya sore Bapak Ibu sekalian, akan terjadi hujan Bapak Ibu sekalian di Samarinda hari Minggu. Kemudian juga Bapak Ibu sekalian sampai, jadi kita sepanjang mulai minggu depan ini harus waspada karena terjadi ya hujan Bapak Ibu sekalian. Jadi harap waspada ini hujan ini sampai hari kemudian minggu depannya, sampai minggu depannya hujan, sampai hari Selasa itu juga turun hujan Bapak Ibu sekalian. Jadi memang agak menipis. Nah, jadi waspada seperti yang saya katakan Bapak Ibu sekalian, kita harus waspada. Kemudian kita melihat bagaimana arah tekanan angin ya hampir seluruh Indonesia. Bapak Ibu sekalian, kita melihat di sini arah tekanan angin itu ada datangnya dari Hindia dan dari Australia. Yang berbahaya itu ya daerah saudara kita Kalimantan relatif aman. Yang berbahaya Sumatera, Jawa termasuk relatif, Sumatera relatif rawan saudara. Jawa lumayan, Jawa tapi Bali ya sekitar Bima, Surabaya ya, Bali ya, kita Denpasar ya agak harus waspada. Kemudian ND, kemudian Kupang, Desera, kemudian daerah saudara kita di daerah Maluku ya, Bima. Jadi Bapak Ibu sekalian kita harus waspada. Kemudian saudara kita yang di Sulawesi, di Manado, Selakan,
Buol ya. Ya. Ini harus waspada teman-teman saudara kita, apalagi teman BPBD. Ini dari senior leader bencana Kalimantan Timur, senior leader bencana Indonesia Kalimantan Timur menginformasikan kondisi cuaca ya. Jadi saudaraku juga yang ada di Papua ya, Papua, di Sorong, Jayapura, Merauke, Jayapura ya, harus waspada karena tekanan terhadap daerah-daerah ini cukup tinggi. Angin-angin mengarahkan ke sana, Bapak Ibu sekalian. Kalimantan relatif aman karena terlindungi oleh ya dari Pulau Filipina, kemudian Sulawesi, kemudian terlindungi oleh Pulau Jawa, relatif aman. Tapi ya waspada ya, terutama saudara kita yang di daerah Tanjung Selor juga harus waspada ya. Waspada daerah kita Tanjung Selor ya, kemudian juga Bontang ya. Ya, tapi itu hanya sedikit ya, tapi ya harus waspada Bapak Ibu sekalian. Nah, jadi lumayan ya. Kemudian kita mau lihat juga daerah gelombang ya, cukup lumayan gelombang. Jadi kita harus waspada kepada pokoknya seluruh ya, kita pikir dalam minggu depan ini harus waspada, para laut gelombang cukup tinggi ya Bapak Ibu sekalian. Jadi sepanjang minggu ini kita harus, minggu ke depan ini ya, mulai Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu kita, kemudian Senin, Selasanya juga harus waspada karena ada hujan ya, kemudian angin, tekanan angin cukup tinggi, jadi harus waspada Bapak Ibu sekalian, terutama di malam hari ketika kita tidur lelap akan terjadi perubahan udara Bapak Ibu sekalian. Kemudian kita melihat bagaimana suhu udara cukup tinggi ya, suhu udara ya relatif dingin ya. Dingin artinya suhu udara ini 20, 24, 25 derajat Celcius ya kedinginannya. Ya lumayan relatif dingin, tapi juga kadang-kadang kalau terjadi dia turun ya Bapak Ibu sekalian dingin. Dari Australia membawa udara dingin, kemudian dari Hindia membawa udara dingin Bapak Ibu sekalian. Jadi harus kita waspada ya. Kemudian untuk gelombang ya cukup ya, harus yang kencang sekitar Sulawesi, Selat, Tarakan ya, Tanjung Selor ya, Tarakan lumayan nih gelombang ya, gelombang angin ya kencang dan sebagainya ya. Kemudian ya sekitar memasuki Alki 1 mau mencapai Jakarta juga lumayan, harusnya Natuna juga harusnya tinggi ya, yang rame-rame ini daerah Natuna ini cukup tinggi nih. Jadi kita punya sahabat-sahabat atau kita punya teman-teman yang bertugas di sekitar pulau-pulau Natuna ya, cukuplah hati-hati karena cukuplah ya. Jadi Bapak Ibu sekalian ya, kita melihat lumayan ya, ini tekanan dan sebagainya. Semoga kita semua bisa menjaga kondisi kesehatan kita di hari-hari cuaca yang kurang baik, tidak mendukung Bapak Ibu sekalian, terutama yang
ada perubahan, misalnya ada sedikit kalau kena perubahan cuaca biasanya pilek, batuk, ya harap minum air yang hangat-hangat, kalau bisa bikin air dari ramuan, air jahe, Bapak Ibu sekalian. Ya, halo semuanya, sekian Bapak Ibu sekalian. Semoga ini menjadi manfaat buat kita semua ya. Harus waspada di hari Minggu ini sampai minggu depan, Bapak Ibu sekalian, terutama saudaraku yang hidup di Bantaran dan sering bepergian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan, salam kemanusiaan, selalu tangguh untuk kita semua. Demikian Bapak Ibu sekalian, dari Frederick Beat melaporkan ramalan cuaca, Senior Leader Bencana Indonesia Kalimantan Timur. Shalom.